Waphendula uYesu wathi, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi, akukho namnye unokuya kubawo engayi ngam. UYohane 14:6. Bokade ufuna indlela, wayifumene indlela yobani indlela nguYesu Kristu yokuya empumelelweni ofuna ukuya kuyo, ukuya kubomi banaphakade. uYesu Kristu uyiloo ndlela. Bokade ufuna indlela yoba uphile emzimbeni, kodwa ngoku sowuyazi into yokubana uYesu Kristu uyindlela, ububomi. Bowufuna indlela yebomini, ngoku indlela yebomini ifumanekile nguYesu Kristu, ngokuba kaloku uYesu Kristu uyindlela, ububomi, uyinyaniso. Bukade uyifuna indlela yoba ungathetha inyaniso kodwa ungenako, kodwa ngoku sewuyazi uba uYesu Kristu uyinyaniso. uYesu Kristu ukukukhonza uThixo, ngoba xa uthetha inyaniso uthetha uYesu Kristu. Xa ufuna ubomi ufuna uYesu Kristu. Ngoko ke yileyo nto esithi uYesu Kristu noba ngabana uthe wafa ngenxa yakho, waphulukana nobomi bakho ngenxa kaYesu, uyobuyisela ubomi bakho. Kodwa uba ngaba uthe wabukokosa ubomi bakho uzama ukubugcina, uyophulukana nabo, ngoba uYesu Kristu ububomi. Uyile nto siphila ububomi, uyinyaniso, uyile nto siyifunayo inyaniso. Akho mntu ungayifuni inyaniso, akho mntu ufuna kuxokwe kuye, kodwa ufuna umntu uba kuthethwe inyaniso kuye. uYesu Kristu uyiloo nyaniso ke. Xa uthetha inyaniso, inyaniso izawuza kuwe, uYesu Kristu uzawuza kuwe. Funa uYesu Kristu ukuze ube nobomi, funa uYesu Kristu ukuze ube nenyaniso, funa uYesu Kristu ukuze ufumane indlela yokuya ezulwini, ngoba kaloku ubukade ungayazi indlela yokuya ezulwini, kodwa ngoku ngenxa yoba uyazi uYesu Kristu uyindlela yezulwini, so uyayazi indlela ebheke ezulwini. Bokade ufuna ukumonwabisa uThixo, bofuna ukuba usebenzele uThixo, ungayazi indlela obungasebenzela ngayo uThixo, kodwa uYesu Kristu uyiloo ndlela yoba umonwabisa uKristu uThixo. Uyindlela uYesu Kristu yoba umonelisa uThixo, ngoba ukholwe nguYesu Kristu, wenze amazwi akho uYesu Kristu. Athi xa ithetha ubhala kakuhle, athi into encinane xa iphethwe lilungisa ilungile loo nto. Ifana nento eninzi kuba kaloku xa liphethe ilungisa liyonela loo nto, kodwa uthi ubutyebi obuphethwe ngumntu ongendawo buba nenantsika, kuba nengxaki, kuba nokuxinana komphefumlo, kuba netrouble. Kodwa into encinci ephethwe ngumntu olungileyo ifumene ngendlela elungileyo, akukho trouble kuye, akukho kukhathazeka kuloo mntu. Ndiyakuxelela mntakabawo, ziyenzeka into yobana umntu abe sisityebi, abe nazo zonke izinto eziphathekayo zasemhlabeni, kodwa intliziyo yakhe ibe ingenalo uxolo, intliziyo yakhe ibe ingenako ukonela, umphefumlo wakhe ube udandathekile. Zikhona zonke ezinye izinto. Athi umntu oluhlwempu ngezinto ezincinci anazo, intliziyo yakhe ibikhululekile, intliziyo yakhe ibisonwabile, abe engenaxhala, abe lo mntu ehleli kwenkululeko kaThixo, ngenxa yento yobana uKristu, uYesu Kristu okukubomi, oyinyaniso, oyindlela yokuphila impilo nguYesu Kristu. Ubudukile mntakabawo, bungayazi indlela yokubuyela kuThixo, bungayazi indlela yokwazana noThixo, kodwa uYesu Kristu ufike wayindlela yokubuya ebudukeni kwakho ebumnyameni. Ufike uYesu Kristu wayindlela eza ekukhanyeni, ngenxa kuYesu Kristu uyindlela ububomi. Ndiyakuxelela mntakabawo, noba ungazama ukuzibulala, kodwa uzayiqonda into yobana uThixo lo nguYesu Kristu ububomi, ngoba kaloku uzawuthatha ubomi bakho kuwe, wafa, uzawudibana naye umnikazi wobomi oza kohlwayela into obuthathe ubomi bakho. Ngenye ixesha uzawuthi uyazibulala, angavumi uba azibulale, ungafisi oluzibulala, ngenxa yoba yena ungubomi, engafuni into yobana ufe. Ngelinye ixesha ucinga uba fanele uphilela abantwana bakho, ngenye ixesha ucinga uba fanele uphilela abantu abangqongileyo, omakhelwane bakho, izihlobo zakho, ungayazi into yobana uphilela uThixo, ngoba kaloku ukuba khona kwakho apha emhlabeni kuyintando kaThixo. Lento yenzayo apha uyenza ngenxa yentando kaThixo, noba namhlanje usaphila uyenza ngenxa yentando kaThixo, okuyindlela yakhe uThixo emhlabeni inguYesu Kristu, oyindlela yezinto zonke, kuba ulizibulo lezinto zonke zikaThixo. Ububomi, yonke into enokuphila enobomi ibufumana kuye ubomi. Bonke ubomi obukhona emhlabeni bubomi obuvela kuye ophezu kobomi. Nditsho noSathane enobomi nje, wadalwa ngumnikazi wobomi nguYesu Kristu obubomi. Bonke ubomi balapha emhlabeni bubomi obuvela kuye uYesu Kristu. Nguye nelungelo lokuphila, nguye nolingelo lokunika abantu ukuphila, nguye nolingelo lokuthatha ukuphila ebantwini, ngoba ukuphila kunguye. Mntakabawo, mntana wasekhaya ezulwini,
Ndiyakuncenga namhlanje uba funa uYesu Kristu, ndiyakuncenga into yobana yazana noYesu Kristu, funa indlela zakho uYesu Kristu mntakabawo. Ubufuna indlela yoba ungatshata ungazazi uba ungatshata kanjani, kodwa uYesu Kristu uyiloo ndlela yoba ungatshata. Bufuna ubutyebi ungazi uba uzingafumana njani ubutyebi, kodwa uYesu Kristu uyiloo ndlela yobutyebi mntakabawo. Banintsi abantu abanee-plans zokuba basebenzele uThixo, banintsi abantu abanamahlelo okusebenzela uThixo, abanezinto abazibekile bucala uba bezawusebenzela uThixo, kodwa kukhona abantu abatshisekela uThixo. Umehluko ukhona phakathi kwabantu abazilungiselele ukusebenzela uThixo nabantu abatshisekela uThixo. Abantu abatshisekela uThixo ngabantu abavele basuke benze loo nto ifikile engqondweni yabo, beyenzela uThixo bengadingi uplana, bavele benze uThixo abe ngecala labo, ngoba kusuke kwenza umoya engcwele, kusuke kwenza uThixo oyindlela yokwenza izinto zikaThixo, uYesu Kristu ongumqalisi nomphelelisi wobomi bethu nokukholwa kwethu. Nguye simkholwayo. Ndikubizela kuKristu umNazaretha uba yamkela yena, kuba uyindlela yokuya ezulwini, uyindlela yoba wazane noThixo, uyindlela yokuxolana noThixo, uyindlela yento yobana ufumane ezi zinto ozifunayo ebomini, ngoba kaloku uthi yena uhlangabezana neentswelo zakho neminqweno yakho yonke. Uyindlela yoba ufumane zonke into ozifunayo, uyindlela yoba wonwabe phakathi kweengxaki ojongene nazo, phakathi kwabantu abakuzondayo, uyindlela yoba wonwabe ungumlungiseleli itafula phambi kwezitha zakho, utye wonwabe zikukhangele iintshaba zakho. Lo Yesu kuthethwa ngayo, lo Yesu ubizelwa kuye namhlanje mntakabawo, uYesu Kristu lo olisango lokungena ezulwini, oyindlela ebhekwe ezulwini, elithi ilizwi ekhaya ezulwini izitrato ziyigolide, useso strato segolide. Ndiyakuxelela mntakabawo, uyiyo yonke into oyidingayo, uyiyo yonke into oyifunayo, wafumana uKristu ufumene ukuphila, wafumana uYesu Kristu ufumene inyaniso, wafumana uYesu Kristu ufumene indlela, ufumene izinto zonke, ngoba obiza igama lakhe akajaliswa, obiza igama lakhe akasweli, obiza igama lakhe uyasindiswa. Ngoko ke ukuze usindiswe nawo, zamkelela uYesu Kristu, vumba uyinkosi nomsindiso weze emhlabeni ezofela wena nami, ukuze sixolele izono, ukuze sibuyele kubawo, sibe nobudlelwane nobawo, siphile ubomi banaphakade. Ndithi ke xa uthatha eso sigqibo, kuhle kuwe, ndikwenza kube kuhle. Ndikusikelela ngoJehova kaIsrayeli. Ndithi uyakusikelela uJehova kaIsrayeli, uyakugcina uYehova kaIsrayeli, uphakamisa ubuso bakhe phezu kwakho, ukhanyisa ubuso bakhe phezu kwakho. Uthi sawugqiba akunika uxolo nendlu yakho kude kube kunaphakade. Amen.